Manoy guys. Gradik si Manoy. Pag-abay na. Bugas bugas nih yang berada. Apa itu? Waduh. Lubos juga itu. Tawa yang nylon guys, oh, murag super me. Adik to si Manoy. Kaya kita oy. Yan ang kita guys. Pag-abay na. Isda ni. Ito na. Puti-puti na. Puti-puti na. Oops. Nay, bugas-bugas. Ano to? Klaro na kayo. Guys, oops, buras, oops, nah guys, oi, angka, oke, bahas lang malakas. Guys, anak sa bluepin. Anak sa bluepin. Nah, yo guys, yaw-yaw na si Patras guys. Nagkagubot yung pasol. Tras, shout out kas. Oh, shout out mga taga Bitong. Pakboy sa Bitong. Tawiwing, sangit. Tawiwing, oh, santay na kayo ba? Kaya nakabulad na siya grumpy. Asa na yung bulan? Wala na, kitaguan na grumpy, gibulad na. Okay, mara to.